Malawi Today. Ndinthawi yankani kuchokera kuno ku MBC masanano muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wasankha nduna ya zachitetezo cha dziko komanso mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Akatswiri azamaphunziro ayamikira boma pa ntchito yolimbikitsa kutukula maphunziro mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers masanawa ikumana ndi timu ya Civil Service mu masemi final oyamba ampikisano wa chikho cha FDH. Yambe ndi nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wasankha achimwemwe Chipungu ngati nduna yoona zachitetezo cha dziko. Uku ndikusintha poti poyamba President Mutharika anasankha Achipungu ngati wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo. President Mutharika wasankhanso a Gabriel Chembezi kukhala mkulu wa nthambi ya boma yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu ya ACB. President Mutharika akuyembekezeka kukakhala nawo pamwambo olumbiritsa nduna zatsopanozi pamodzi ndi achiwiri awo mawa. Malingana ndi chikalata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu mu ofesi ya President a Justin Saidi, mwambo ukachitikira ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika walengeza kuti boma liyambiranso ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuyambira msabata yachiwiri ya mwezi wa Novemba. Profesa Mutharika wanena izi pamene amatsekulira msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo ku Lilongwe. Iye anati mawanja 1.1 miliyoni mdziko muno ndiyo apindule ndi ntchitoyi. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Lachisanu 31 Oktoba 2025 ndi tsiku limodzi limene lalowa mbiri ya dziko lino kamba kakuti ili ndi tsiku limene President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anabwerera ku nyumba ya malamulo kukatsegulira msonkhano wa nyumba ya malamulo kuchokera pamene adamulumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Potsegulira msonkhanowu, President Mutharika analankhulapo pa nkhani zokhudza chuma cha dziko lino, za umoyo, za ulimi, za maphunziro, za malonda ndi zina zotero. Pa nkhani ya fetereza wa ulimi wa mchaka cha 2025 mpaka na 2026, Profesa Mutharika anati boma likhazikitsanso ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo yotchedwa FISI pomafika msabata yachiwiri ya mwezi wa Novemba. Profesa Mutharika anati manja 1.1 miliyoni ndi amene atapindule ndi ntchitoyi, ndipo aliyense opindula adzipeza mwayi ogula matumba awiri a fetereza olemera 50 kg lililonse pa mtengo wa 10,000 kwacha pa thumba limodzi. Profesa Mutharika anatinso anthu amene atapindule ndi ntchito imeneyi apezanso mwayi wogula mbewu yolemera makilogalamu 5. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linuyu anafotokozaponso za mapulani a boma okhazikitsa kampani yopanga fetereza pofuna kuthanira nato ndi mavuto a fetereza mdziko muno. Mbali zonse za nyumbayi zinasangalala zitamva kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko linuyu za kukhazikitsidwanso kwa thumba la ndalama lopita kudera kwa aphungu la Constituency Development Fund lomwe anati ndalama zake zikhale 5 billion kwacha pa chaka. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linuyu anaonjezeranso kunena kuti dera lililonse la phungu lilandira ndalama zapadera zokwana 200 miliyoni kwacha zomwe achinyamata komanso amayi akhonza kumangongola pofuna kuti atukule miyoyo yawo. Kutsegulidwa kwa nyumba ya malamulo iyi kugwirizana ndi gawo 67 la malamulo a dziko lino limene limanena kuti nyumba ya malamulo ikuyenera kukumana pa tsiku limene mtsogoleri wa dziko angasankhe pasanadutse masiku 45 kuchokera pamene dziko lino laponya chisankho. Pakadali pano aphungu a mnyumbayi ayamba ayimitsa zokambirana zawo ndipo adzakumananso lachitatu sabata yamawa. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Padakali pano kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi wayamikira mtsogoleri wa dziko lino kamba kamfundo komanso ndondomeko zomwe watsatira kuti athane ndi mavuto ena omwe alipo mdziko muno. Kazembeyu
wayankhula izi pomwe amathirirapo ndemanga pa zomwe President Mutharika anayankhula mnyumba ya malamulo. Yamikani Simtowe ali ndi ripoti. Anthu osiyanasiyana ochita malonda, mafumu komanso akazembe oyimira maiko ena ku Malawi anali nawo pamwambo otsekulira msonkhano wa phungu mu gawo la chinambala 52 mu mzinda wa Lilongwe. Mawu ake pomwe amatsekulira msonkhanowu, Profesa Arthur Peter Mutharika wafotokoza ndondomeko komanso zomwe boma lake lichite pofuna kusintha moyo wa Malawi ndi kukweza chuma cha dziko lino. Mutharika ati madera onse mdziko muno akuyenera kulandira ntchito za chitukuko mofanana komanso kukhala patsogolo kulimbana ndi katangale, kukweza ntchito za mafaktori amadera akumudzi kuti umoyo wa anthu upite patsogolo. Poyankhulapo, kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi Aute Konik wayamikira mtsogoleri wa dziko linoyu kamba kuyika chidwi pa ntchito yolimbana ndi katangale, kukweza ulimi komanso ntchito za migodi mwa zina. Konik ati boma la kwawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo ndondomeko ya mtukula pa khomo yomwe imathandizira anthu osaukitsitsa. Iwo ati dziko la Germany lichita zokambirana ndi boma la Malawi mwezi wa Disemba chaka chino, ndipo wati pamenepo ndipo mwe dziko la Germany lidzafotokoze za thandizo lomwe lidzapereke ku dziko la Malawi. Padakali pano, phungu wa dera la kumvuma kumpoto kwa boma la Mchinji Anthony Masamba wayamikira mtsogoleri wa dziko lino kamba kuyika chidwi pa umoyo wa achinyamata. Parliament ya panopo mwina 90% ndachinyamata, kutanthauza kuti ndale zikusintha panopo. Ndale amene akupanga ndachinyamata, ndachinyamata amene tikuyenera kuti tikabweretse pamodzi kugwirana ntchito zachitukuko. I think nchifukwa chake president ayika ndalama 100 million ija kuti athandizire achinyamata, komanso ayika 100 million ija kuti athandizire kwambiri azimayi, chifukwa amene amavota komanso amene amatenga gawo pa chitukuko cha dziko kwambiri ndachinyamata. Msonkhano oyamba wa nyumba ya malamulo mu gawo la chinambala 52 omwe ndi msonkhano owunika budget ya pakatikati ya chaka cha 2025-2026 uyamba lachitatu pa 5 November mpaka na pa 5 December 2025. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Padakali pano, mtsogoleri wa dziko lino watsimikizira anthu mdziko muno kuti mavuto omwe anthu mdziko muno amakumana nawo pofuna kupeza chiphaso choyendera passport atha posachedwapa. Tindi zambiri mlipoti ili. Kumaofesi anthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko muno kwakhala kuli chipwirikiti pomwe anthu omwe akufuna kupeza kapena kusintha zitupa zawo zoyendera akumakhala pa mzere kwa nthawi yayitali kuti athandizidwe. Koma iye akuti ikhala mbiri yakale malingana ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Iwo auza nyumba ya malamulo kuti ntchito yotulutsa zitupazi iyambanso ku Blantyre, Mzuzu ndi Mangochi kumathero a chaka cha chuma cha boma. We will reduce queues and congestion at the immigration offices. Mwazina, mtsogoleri wa dziko linoyu wati boma ligula maprinta amphamvu kwambiri omwe adzitulutsa zitupa zambiri pa tsiku limodzi. Pa nkhani za maphunziro, President Mutharika wati pofuna kukweza chiwerengero cha anthu ophunzira mdziko muno, boma lake lachotsa ndalama zomwe ophunzira malipira msukulu za sekondari monga za school fees, za mayeso, za chitukuko cha pa sukulu komanso za chitupa cha sukulu. Aphungu a nyumba malamulo apitiriza zokambirana zawo zowunikiranso chuma cha boma lachitatu sabata yamawa. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Oyankhulapo pa nkhani za maphunziro ayamikira boma kamba kachidwi chokweza maphunziro mdziko muno. Izi zikudza pomwe ndondomeko ya maphunziro yatsopano yotchedwa 1663 ayimaliza kuyiwunika, yomwe mwazina ikufuna kuti ophunzira adzikhala chaka chimodzi mkalasi ya mkombaphala, zaka zisanu ndi chimodzi mkalasi ya primary, zaka zisanu ndi chimodzi za sekondari komanso zaka zitatu ku sukulu za ukachenjede. Mkulu wa mgwirizano wa mabungwe oona za maphunziro wa Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe wati ndondomeko yatsopanoyi ndiyolingana ndi masomphenya achitukuko a dziko lino. Tili ndi zambiri mulipoti la Chinsisi Moyo.
unduna wa zamaphunziro kudzera ku nthambi ya maphunziro ya Malawi Institute of Education wakhazikitsa ndondomekoyi yomwe cholinga chake ndi kutukula maphunziro. Kudzera mukalata, mkulu wa nthambiyi Dr. Frank Mtemang'ombe wati kuwunikaku kuthandiza kwambiri khumbo lopititsa patsogolo maphunziro. Poyankhapo, mkulu wa mgwirizano wa mabungwe oona za maphunziro a Benedicto Kundowe wayamikira boma kamba ka izi. Ndi curriculum imene ikulimbikitsa zimene pa Chingerezi timati innovation luso, komanso kuganiza mwakuya critical thinking, zimene zizofunikira kwambiri makamaka tikayang'ana mmene mayiko akupitira kusogolo. Komanso ndi curriculum imene ikulimbikitsa luso la manja, practical skills. Izi zizofunikira kwambiri chifukwa ntchito za office ndi zochepa. Ndi kulimbikitsa luso la manja ndi zofunikira kuti anthu akathe kuyima pawokha. Komanso akayima pawokha aperekaso mwayi kwa anthu ena, kwa lemba ntchito anthu ena wowathandizira. Mlembi wankulu wa bungwe la Teachers Union of Malawi, Charles Kumchenga, wati kuwunikaku kuchepetsa zina zotsamwitsa zomwe zinalipo mu nthambi ya zamaphunziro. Bungwe la aphunzitsi muno Malawi la Teachers Union of Malawi lalambira ndi manja awiri curriculum imeneyi, ndipo tinenetse kunena kuti ifeyo ndi oyilandira chifukwa chonena kuti curriculum akati kusintha chimene chasinthacho ndikuti taona kunena kuti pena pake mwina nkutheka pamalakwika kapena pena pake sipakuyankhidwa koma panafunika kuti payankhidwe. Ndiye curriculum imene yatsopanoyi ikuoneka kuti iyankha mafunso ena amene anthu ambiri anali nawo koma opanda nawo mayankho. Ndondomeko yotchedwa 1663 yayika ngodya zoti ana azikhala chaka chimodzi ku sukulu za mkombaphala, zaka zisanu nchimodzi ku sukulu za primary, zaka zisanu nchimodzi ku sukulu za sekondari, komanso zaka zitatu ku sukulu za ukachenjede. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mike Mlongoti, koma tisanapitirire tikumbutsane mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wasankha nduna ya zachitetezo cha dziko komanso mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Akatswiri azamaphunziro ayamikira boma pa ntchito yolimbikitsa kutukula maphunziro mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers Masanawa ikumana ndi timu ya Civil Service mu masemi final oyamba a mpikisano wa chikho cha FDH. Tipitirize ndi nkhani yokuti atsogoleri a mipingo awalimbikitsa kuti adzichitanso mabizinesi ngati njira imodzi yothandiza kukhala odzidalira pachuma zomwe zingatukulenso miyoyo yawo ndi dziko lino. Mneneri Justice Hara wa utumiki wa Ambassadors for Christ Ministries International amayankhula izi ku Mzuzu pa maphunziro a tsiku limodzi a atsogoleri a mipingo ochokera mchigawo cha kumpoto pansi pa gulu la Young Pastors Association of Malawi. Zambiri mulipoti la Grant Muhango. Maphunzirowa omwe anali a tsiku limodzi anapereka mwayi kwa atsogoleri a mipingo pansi pa gulu la abusa la Young Pastors Association of Malawi kuti athe kugawana upangiri omwe ungapitise pasogolo utumiki wawo. Mlendo olemekezeka pa maphunzirowa, Mneneri Justice Hara wa utumiki wa Ambassadors for Christ Ministries International analimbikitsa atsogoleriwa kuti azichitanso ntchito za malonda zomwe zingathandize kutukula ntchito za mpingo yawo komanso dziko lonse. Mbusa naye ndi munthu ngati mene aliyense alili opanga business, amafunika mbusa aliyense akhale wozimira payekha. Ndi kukumananso kuno nkhani yake ndi empowerment imene yoyo, to empower each other in area ya business, muutumiki ndi zina zotero, kuti mbusa akhale munthu ozimira payekha osadalira mpingo kamene osadalira munthu. Mawake mlembi wankulu wa bungwe la Young Pastors Association of Malawi, mbusa Angela Tobias, anati maphunzirowa ndi aphindu kwa atsogoleriwa kamba kuti awathandiza kwambiri kugawana nzeru
pa ntchito yawo. Andafunika kuumbidwa chifukwa chonena kuti nthawi zonse pamalo ngati palibe masomphenya olo chiziwiso pamasokonekera nepa kufunika kuti azibusawa ifeyo tiwathandizire pakuwaumba kuti azizindikire kuti ali nako kuthekera osati wina koma iwo okha kuti akathandizireso dziko komanso ngati iwo wadzibusa pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Pambali pogawana mawu a Mulungu unalinso mwayi kwasogoleriwa kuti athe kulimbikisana pa mavuto omwe amakumana nawo pa ntchito yawo ya tsiku ndi tsiku. Grand Mwango, MBC Mzuzu. President wa dziko la Tanzania Mai Samia Suluhu Hassan akuti ndiye wapambana pa chisankho cha president chomwe chinachitika mdzikomo. Malingana ndi bungwe loona za chisankho la mdzikolo, Samia apambana atapeza 98% ya mavoti onse omwe anaponyedwa lachitatu. Koma nthumwi za mayiko akunja zomwe zinabwera kudzaonera chisankhochi zati sizinakhutire ndi momwe chisankhochi chayendera chifukwa panali zinthu zina zolakwika zomwe zinadzetsa zipolowe zomwe zaphetsa anthu mazana komanso ena avulala. Ntchito za malonda mtauni zikuluzikulu za dziko la Tanzania zayamba zayima kamba ka zipolowe zokhudza chisankho chomwe chachitika mdzikomo lachitatu lapitali. Anthu otsatira zipani zotsutsa boma mdzikolo akhala akudzudzula boma la Tanzania kamba kakumangidwa kwa atsogoleri a zipani zikuluzikulu zotsutsa boma omwenso sanaloledwe kupikisana nawo pa chisankho cha pa 29 Oktoba. Zionetserozi zinambitsa zipolowe zomwe zasokoneza ntchito za malonda mdzikomo kuphatikizapo dziko la Malawi. Padakali pano bungwe la Transporters Association of Malawi lati layamba layimitsa kaye ntchito zake m'madera omwe kukuchitika zipolowezi. Layo chakuchitika ku Tanzania zavenzo ntchito zose zime magalimoto athu a Malawi amene apita ku dziko la Tanzania tawaletha kuti asalowe kaye ku Tanzania amene anadutsa pa Songwe boda kuti abadikira kaye kudikira kuti situation isinthe. Magalimoto athu amene anali ku Tanzania amene ali ku port amene amatenga makontena amatenga fertilizer ena amatenga mafuta tauza sokali kuti asatuke ukotiko adikire kaye kuti zipolowezi mina boma la ku Tanzania lithe kuzikubwesa bata kuti magalimoto athu adutse. Chokopsa kwambiri nchonena kuti mezili ya Tanzania ako meti nakho ndi maofisa athu amene ali pa ground ku Tanzania dzulo amatifotokozera dzulo nditana kuti zipolowezi zifika popsa kwambiri pakuti anthu akumaotcha mapolisi akuotcha ma filling station ndi magalimoto chinachapeka chiopsezo kwa miyoyo ya madrivers athu amene akuyenda route imene komanso kwa magalimoto athu matraki amene amanyamula katundu umeneyo. Pachifukwa chimene chengezeka association tinachona kuti nichanzeru kuti tipomose miyoyo ya transport ya madrivers athu komanso tupomose miyoyo tupomose katundu amene wamakasuma athu mete manyamulira komanso magalimoto athu nchifukwa dati ma transporter athu apeze malo abwino amene asanaduse asaduse amene ali kupoti akhale kupoti konko amene anali ku matraki ali wathu asasute komanso amene anali munjira usese apeze malo abwino kwambiri koma apange apudi ma police station chifukwa chona kuti kupolisi yomwe kumeneso anthu akutani akuotcha kwambiri. Padakali pano bungwe loona za mphamvu la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati zipolowe zomwe zikuchitika mdziko la Tanzania potsatira chisankho chomwe chachitika mdzikomo zasokoneza ntchito yobweretsa mafuta a galimoto mdziko muno. Kudzera mu chikalata chomwe bungweli latulutsa chati pazokambirana zake zomwe yachita ndi dziko la Tanzania, dziko la Malawi alitsimikizira kuti pakhala ndondomeko zabwino zothandizira kuti dziko la Malawi lidzilandira mafuta kudzera ku madoko a Dar es Salaam ndi Tanga. Othamanga Mese Malembo ndi McDonald Maganizo ndomwe apambana mpikisano wa Blantyre 42.195 km race kumbali ya amayi ndi abambo. Awiriwa awapatsa 2 million kwacha pokhala akatswiri. .
ndipo kupitiriza nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers masanawa ikumana ndi timu ya Civil Service mu masemifinal oyamba a mpikisano wa chikho cha FDH. Masemifinal achiwiri akhala pakati pa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi Maite Wanderers mawa pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Tili ndi ripoti la Praise Majawa. Mu mzinda wa Lilongwe, Civil Service United ikumana ndi Silver Strikers pa bwalo la Bingu. Civil ikufuna kupeza chikho choyamba pomwe inatenga kumaliza chikho mchaka cha 2015, pamene Silver ikufunitsa kupambana pomwe kuchokera kotuluka mu mpikisano wa CAF Champions League ndi timu ya mdziko la Tanzania ya Young Africans. Civil yasewera masewero 17 motsatana osagonja m'mipikisano yonse, koma akankoyamba kufika mu ndime ya matimu anayi omaliza mu mpikisano wa FDH. Timu iyi kufuna ibweze chipongo wa mabanka omwe agongetsa kawiri chaka chino m'mipikisano ina. Kuti ifike mu ndimeyi, Civil inatulutsa Chitipa United, Red Lions ndi Mchinjivira, pamene Silver inagongetsa Mighty Tigers, FC Shire ndi Blue Eagles. Mchigawo chakumwera anthu akhalanso otanganidwa pomwe Mighty Wanderers ikhale kukuma ndi FCB Nyasa Big Bullets. Masewolowa adzapata ngopita sabata imodzi manoma chigongetsereni maule mu TNM Super League ndi zigoli zitatu kwa adu. Wanderers inafika mu ndimeyi itagongetsa Mafco, Mzuzu City Hammers ndi Clark Sporting, pomwe Bullets inaonetsa msana wa njira matimu a Chirumba Barracks, The Boys ndi Kamuzu Barracks. Matimu onsewa akufuna kupanga mbiri yatsopano, pomwe Wanderers ikufuna kufika mu ndimeyi yomaliza koyamba, pomwe Bullets ikufuna kuti ifike mu ndimeyi kachinayi motsatana. Iyo inakhala katswiri mpikisano mu zaka za 2022 ndi 2023. Zonse zikatha mu ndime ya matimu anayi kumapeto kwenikweni matimu awiri omwe achite bwino adzakumana pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe pa 9 November. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masanano, koma tisanapite tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wasankha nduna ya zachitetezo cha dziko komanso mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau. Akatswiri azamaphunziro ayamikira boma pa ntchito yolimbikitsa kutukula maphunziro mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers masanawa ikumana ndi timu ya Civil Service mu masemi final oyamba a mpikisano wa chikho cha FDH. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana.